Amahoro nshuti bakunzi b'ijwi rya Amerika mu Kirundi no mu Kinyarwanda, mwakoze kudasiba rino sango ry'ikiganiro Amerika muri ino ndwi. Ni ikiganiro kigaruka ku nkuru yavuzwe cane mu ndwi tuba turiko turasozera. Muri kumwe na Diana Nininahazwe. Leta zunze ubumwe za Amerika na Israel zigamba intsinzi ikomeye ni nyuma yaho kuwa gatandatu w'indwi heze ivyo bihugu vyaburijemwo 99% vy'ibitero Irani yari yagerageje kugaba ku butaka bwa Israel. Ivyo bitero nk'ivyo bitari bwigere biba muri rusangi, vyari bigizwe n'ibisasu vyo mu bwoko bwa misile ya ballistique, ivy'indege zitagira abadereva n'ibisasu birungikwa biciye mu mazi vyaharurwa mu majana 3. Irani ivuga ko yateye Israel kugira ngo iyihore ku gitero yagavye ku buserukizi bwayo muri Syria kigahitana abasirikare ba Irani babiri bafise ipete rya general. Israel ntigeze yemera canke ngo ihakane ko vy'ukuri iri nyuma y'ico gitero cabaye mu ntango za kuno kwezi kwa kane muri Syria. Mu gihe rero ibiro vya President wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika White House vyabwiye abamenyeshamakuru aha i Washington DC ko naho Amerika yafashije Israel kwivuna Irani, idashigikiye na gato ko yoyihora. Israel yo ihiga gusubiza mu ndumane Irani vyanke bikunde. Irani izobwirizwa kubona ingaruka z'ivyo yakoze. Tuzomenya ingene tuzoyisubiriza mu ndumane. Mu gihe Israel ivuga ko ibitero vya Irani yaburijemwo ata vyinshi vyishe, bamwe mu basesenguzi bemeza ko ari nka hamwe Israel yo kwihora Irani, ibisasu vyayo bishobora kuzokorokera ku butaka bwa Irani ariko ntibigire abasivile bihitana. And without that target being symbolic, ikindi naco nuko bishobora kuba ikimenyetso ca politike kibangamira ubutegetsi. Ibi bikorwa vyose bitegerezwa kwitonderwa cane gose kuko bishobora guhindukira nabi. Ku rundi ruhande, Israel ishobora kandi guhitamwo kugaba ibitero ku bategetsi ba Irani canke igatera ubuhinga bwa none bwayo nk'uko vyagenze mu mwaka w'2010. Ico gihe bakoze virus bayirungika mw'ihinguriro rya nucleaire muri Irani, vyatumye Irani itakaza amamiliyoni n'amamiliyoni, vyongera bisubiza inyuma igisata co gukora ubumara bwa nucleaire muri Irani. Uko biri kose, inzira yose Israel izohitamwo gufata, President wa Amerika Joe Biden yaramaze kubwira umushikiranganje wa mbere wa Israel Benjamin Netanyahu ko Amerika itazofasha Israel kwihora Irani. Biden yasavye ko Israel yoreka ivyo kwihora. Ntitwifuza kubona intambara hagati ya Irani na Israel. Ntidukeneye kubona akarere kose kari mu ntambara. Ibi ntibisiguye yamara ko Amerika ataco izokora. Ndizeye 100% ko mu minsi iri imbere tuzofatira ibindi bihano Irani. Israel ntihanzwe n'ivya Irani gusa, hari impande zitandukanye ziyagiriza kurenga karimbi mu ntambara yo muri Gaza. Mu bayagiriza kuba yarasomborokeje Irani harimwo Jordani, igihugu gicuditse cane na Amerika, kiri no mu vyayifashije kwivuna ibitero vya Irani vyo ku munsi wa gatandatu w'indwi heze. Ntibikiri ibanga ko Minisitiri w'Intebe wa Israel ashaka gukoresha politiki yo kongera ibibazo kugira ngo aruhuke abamwotsa igitutu ku ntambara yo muri Gaza. Si Amerika gusa isaba Israel kutihora, n'abandi bategetsi bunga mu rya Amerika gusa. Ntibiramenyekana ko Benjamin Netanyahu, umushikiranganje wa mbere wa Israel, azokumva akamo kabamusaba kudasubiriza mu ndumane Irani. Kuva kera yamye yifuza gutera Irani, cane kubera inganda za Irani zihingura ubumara bwa nucleaire. Ashobora kubona ko yari yo mahirwe yiwe ya nyuma yo kunyinyurana n'abanzi ba Israeli barimo Hezbollah, Irani n'abandi. Nuko rero nshuti bakunzi b'ijwi rya Amerika, aha niho hagarukiye ikiganiro Amerika muri ino ndwi, ikiganiro gishimikira ku makuru aba yaranze Amerika mu ndwi tuba turiko turasozera. Diana Nininahazwe niwe mwari muteramanye uno musi. Kw'izina rya bagenzi banje rero ndabikibanuye ndabifuriza kubandanya muryoherwa n'ibiganiro bitandukanye vy'ijwi rya Amerika, naho ubutaha tuzosubire mu ndwiza.